Panowie i panie, przed nami walka numer 5. Walka zakontraktowana na 3 rundy po 3 minuty. I jako pierwszego do narożnika niebieskiego zaproszę reprezentanta klubu Rybnicki Ośrodek Walk, ważący 69 kg 900, mierzący 175 cm wzrostu. Tomasz Rudy Skowronek! Szlifuj, poprawiaj swoją technikę. Serducho i charakter uczynią cię zawodnikiem. Cios, zbita wroga garda. Zejście, blok, narożnik podpowiada. Nawet kiedy brasiu, ty się nigdy nie poddawaj. Dzisiaj nadchodzi dzień walki reprezentant tego miasta. Rudy MMA, zwykły szary chłopak, wychowany kulisy, wychowany na blokach. W życiu jeden cel, obrana taka droga. Sportowy tryb życia zapierdala, bo to kocha. Od małego na całego, podjęte rękawice, stalka jego drugim domem. MMA, bo serca bicie, trenuj, walcz, zwyciężaj. Jak mówisz, nie masz zajęcia. Rybnicki Ośrodek Walk, ekipa zawzięta. Dopóki serce bije, ja się nigdy nie podaję. Nie znam słowa porażka i przy tym pozostanę. Biegnę wciąż do przodu, nie talenta, ciężka praca. Bo ile od siebie dajesz, tyle do ciebie wraca. Dopóki serce bije, ja się nigdy nie podaję. Nie znam słowa porażka i przy tym pozostanę. Biegnę wciąż do przodu, nie talenta, ciężka praca. Bo ile od siebie dajesz, tyle do ciebie wraca. Nadchodzi taki dzień, nadchodzi taka pora. Są 4 różne kierunki, sportowa życia droga. Podejmiesz rękawice albo zostaniesz na blokach. Ja podjąłem rękawice, przed niczym się nie cofam. Adrenalina w żyłach, serce bije jak szalone. W głowie setki myśli, w głowie setki wspomnień. Robię to dla bliskich, przyjaciół, rodziny. Robię to dla siebie, robię to dla dziewczyny. Szlifujesz swoją technikę po to, żeby być najlepszy. Przelewasz litry potu, by być kurwa jeszcze lepszy. Trener ci podpowiada, najbliżsi ci dają wsparcie, ale od ciebie zależy, czy pokażesz im, że dasz. Narożnik niebieski Tomasz Rudy Skowronek! Czekamy na jego przeciwnika, jakim jest Daniel Fedenko. Ale już teraz nadszedł czas na jego przeciwnika. Reprezentujący Szarguć, ważący 69 kg, Daniel Fedenko! If you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted, one moment that you captured, just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth with the words. Kolejna walka, która jest zakontraktowana w kategorii 70 kg. Staną przeciwko siebie Tomasz Skowronek, faworyt miejscowej publiczności, kontra Daniel Fedenko z Ukrainy. 20 lat Tomasza na 17 lat Daniela zaledwie. Mamy 69 kg, 175 cm po stronie Tomasza i 183 cm wzrostu po stronie Daniela Fedenko, ale zdecydowanie jeśli chodzi tutaj o warunki fizyczne, tutaj Tomasz Skowronek dość mocno tą muskulaturą przeważa nad Danielem. Zdecydowanie. Wydaje mi się, że o wiele dłuższy zasięg po stronie Daniela Fedenko. Zobaczymy, czy będzie w stanie to wykorzystać. Nie chcę być tutaj prorokiem tego pojedynku, ale wydaje mi się, że tutaj się to może skończyć bardzo szybko i ten upragniony knockout, który chciałeś, właśnie będziesz miał okazję dostać. Chociaż zobaczymy. Młody wiek Daniela tutaj bardzo pewnie stoi, bardzo ciekawie porusza się. Pozycja Mańkuta, długie ręce, z takimi przeciwnikami zawsze bardzo ciężko jest walczyć. No tak zaczyna takimi dosyć brudnymi technikami, te stąpy na kolano, jest to na pewno niebezpieczna technika, dosyć taka mało nieelegancka. Ale bardzo ładnie tutaj pracuje Daniel. Ładnie na odchyleniu, duży przegląd. Próba obrotówki ze strony Tomka. Zmiana pozycji. Widać, że
Stójka nie jest obca zawodnikowi z Ukrainy. No, naprawdę bardzo ładnie w tym momencie porusza się nam Daniel. Widać tutaj przekrój, Nie cały czas spodziewałem się, zmiana że ta pozycji. przewaga wzrostu będzie aż tak widoczna, ale opuszczone ręce nonszalancko ze strony Danila. Mocna wymiana, kopnięcie za kopnięcie i ładnie ustawia na siatce Tomka Skowronka. No Tomek na razie nie ma pomysłu, jak dobrać się do głowy Danila. Bardzo ładna praca na nogach, bardzo ładne czucie dystansu w wykonaniu Danila. Ładny front kick w tempo. Cały czas zmienia te pozycje Daniel, cały czas szachuje Bardzo mocny pozycję. low kick. Jak na tak młody wiek naprawdę pokazuje nam tu no, niebywałe umiejętności w tej stójce. Po takiej samej pewności w poruszaniu się widać, że naprawdę bardzo doświadczonym zawodnikiem, może jeżeli nie chodzi o walki, ale sam staż treningowy jest Daniil Fedenko. Ależ zakręcił tym obrotowym backfistem Daniil. Mocny prawy. No. Nic nie robi sobie z tych akcji Tomasza Skowronka Danil. Chociaż jak na mocny lewy zaprzeczenie. sierp. No niesamowite to było. Niepotrzebnie teraz szuka tego parteru. Tomasz Skowronek, myślę, że naruszona galareta w głowie, już naprawdę bardzo ciężko ją odbudować w tak krótkim czasie, więc musi szukać kolejnego mocnego uderzenia. Nic sobie nie robi z tych ciosów Tomka Skowronka. Ręce opuszczone, zaraz może zapłacić za to najwyższą cenę. Ładna obrotówka. Zapewnie poczuł się Danil, ale już tutaj przełamuje powoli Tomasza. Z powrotem wraca do pojedynku. Bardzo ładne dwie obrotówki na korpus, na które na pewno odczuł Tomasz. Myślę, że to jest coś, co powinien Tomasz Skowronek ponawiać. Po delikatnym fejku, lewy sierp ze skokiem po skróceniu dystansu. Ładne wejście w nogi w tempo. Zobaczymy, jak w tej płaszczyźnie grapplingowej Daniil Fedenko na razie dał się skontrolować. Myślę, że zarówno w zapasach, jak i parterze dominować będzie Tomasz Skowronek. Przez to, o czym wspominaliśmy wcześniej, wydaje się, że jest o wiele silniejszym zawodnikiem. Starszy, lepiej zbudowany, powiedzmy w tym fizycznie, więc na pewno jest ta siła większa, ale ten lewy sierpowy, który posłał Danila na matę, no był przepotężny. W ogóle jak szybko pozbierał się w ogóle po tym ciosie Danil, no niesamowite to było. W tak młodym wieku taki spokój i opanowanie. Padł jak rażony na matę Danil, zobaczmy, czeka gotowy, nawet nie chce iść do narożnika, nie chce rozmawiać z narożnikiem Daniel, chce cały czas kontynuować pojedynek. On nie potrzebuje przerwy, on chce realizować dalej założony plan, bo po tym knockdownie, no niestety, no walka układa się po jego myśli, ale knockdown nam tutaj zafundował, że zaraz nie wiadomo, na którą stronę pójdzie werdykt sędziowski tej rundy. Wydaje mi się, że ten lewy sierp w walce z Mańkutem wydaje się z jednym z lepszych możliwych ciosów, jakim można skończyć walkę. Ciężko jest sięgnąć prawą ręką. Cały czas bardzo blisko ten lewy sierp gdzieś tam kroczył po głowie, przed głową Danila, aż w końcu znalazł te miejsce, znalazł bardzo ładna bokserska akcja, zmiana płaszczyzny, prawy na dół, po którym Daniil Fedenko delikatnie opuścił ręce i ten lewy sierp był naprawdę bliski skończenia tej walki. Widać, że to też jest przygotowana akcja, bo niejednokrotnie słał ten prawy prosty i lewy sierpowy na górę. Ciekawe, czy teraz będzie próbował zaszachować pozycję i czymś innym upolować swojego rywala Tomasz Skowronek. Tomasz Skowronek takim delikatnym prawy na dół sugeruje, tak jakby próbował obalić, to Danila bardzo zmyliło. Czas na drugą odsłonę. I znowu ten lewy sierpowy ląduje na głowie Danila. No nie wiem, czy może być tak pewny tego, że nic mu ten sierpowy nie zrobił, bo jak widzieliśmy, no już raz robotę zrobił, a trafiąc tak mocno drugi raz, no może tego nie przetrwać Danil. Ponownie, konsekwentnie, raz za razem Tomasz Skowronek. No blisko ustabilizowania, a jednak nie, no ależ pięknie przeszedł za te plecy, no jak płachta nawyka zadziałało to tutaj w tym wypadku. Bardzo przytomnie, ciekawe rozwiązanie, to kolano na żebra. Piękna Wpina się za pozycja. plecy Daniil Fedenko. I czy tutaj będzie nam kolejne poddanie? Wisi w powietrzu Mata Leo. Mata Leo blisko, ale chyba tam nie ma na szyi, ale jest teraz na szyi zapięte. No bardzo w tarapatach jest Tomasz Skowronek, bliski podania Daniel i chyba tam Odpływa Tomasz Skowronek, coś niesamowitego. Niesamowite to było, no niesamowite. No. Co za dyspozycja Danila Fedenko. Młody, arogancki, przystojny, prawie jak ja.
No trochę nieładny gest ze strony Daniela tam widzieliśmy, no Tak. nie robi się tak po wygranym pojedynku, bo przegrany się tak nie robi, a co dopiero po wygranym, no trzeba oddać szacunek swojemu rywalowi. Myślę, że lokalna publiczność No, a że może jestem, mieć coś przeciwko. a że jestem w szoku, że nikt tutaj nie zareagował na to, no, bo plecy tutaj, tak jak mówiliśmy wcześniej, ewidentnie po stronie Tomasza, no, miejmy nadzieję, że z Tomaszem jest tam wszystko w porządku, nic się tam nie stało. Na pewno to odcięcie tlenu do mózgu na pewno zrobiło swoje. No ale od Ale początku... pokazał Tomasz Skowronek, coś z tym kojarzę zarówno jego, jak i jego brata, czyli taka ogromna wola walki. Są bardzo charakternymi chłopakami, dla których ujmą jest odklepać i się poddać. No i pokazał nam to Tomasz właśnie w pojedynku, no nie odklepał, więc niestety musiało to skończyć się nie inaczej jak odpłynięciem. Jestem w szoku tej walki, nawet nie ze względu na to, jak prezentował się Daniel Fedenko w stójce, nawet nie to, że skończył walkę w parterze, ale to, jak szybko był w stanie się pozbierać po tym knockdownie, zmienić plan. Nie zestresowało go to. On wręcz jak Niesamowite. kauczuk odbił się od ziemi i wstał od razu do góry, no. A to jak też ustabilizował tą pozycję za plecami, tam tak naprawdę no, dobrze wiemy, że no, bardzo łatwo jest rzucić, jak rywal nie jest przyklejony do naszych pleców, bardzo łatwo jest rzucić, a tak naprawdę tutaj Daniel bardzo ładnie wypracował sobie te... Pomimo tego nieładnego gestu widać, że oddaje Daniel Fedenko szacunek swojemu No, myślę, że to przeciwnikowi. emocje, jest młody, 17-latek, trzeba zaznaczyć, to już ma dopiero 17 lat, więc troszeczkę emocje go poniosły. Dobrze, że Tomkowi nic się nie stało, że stanął sobie do werdyktu, jest cały i zdrowy. To najważniejsze. Przez duszenie zwycięża Daniel Fedenko! Nie wiem jak ty, ale ja bym chętnie zobaczył tego chłopaka jeszcze raz na gali Silesian MMA, bo naprawdę, no po tym jednym faktycznie sierpowym, no padł, ale to tak mówiliśmy, to nawet nie wiem, czy to było zaliczone do knockdownu, bo tak szybko jak padł, tak szybko wstał, więc no naprawdę ciekawy zawodnik, tak młody, a już z takim bagażem, no naprawdę. Na początku przeciwnik dosyć ostro dominował i widać to było w oktagonie. Cały czas do przodu, duże wyluzowanie i chyba tutaj zawiodło w tej walce. Nie, luzu nigdy nie brakowało. Tutaj jest pełny spokój. Daniel od 7 roku życia pracuje, więc czekamy na następne walki. Jedna jest prośba, którego chcemy zawalczyć z zawodnikiem. Powiedz kogo. W następnej walce ja bym chciał zawalczyć z bratem Tomika, Michałem Skowronkiem. Czekam go na następnej gali wagi 66 kg. Czyli tutaj padło wyzwanie, Michał Skowronek, tak? Zobaczymy, jak Federacja Silesian MMA na to zareaguje. Dziękujemy, życzymy powodzenia.